Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой президенты номӕй арӕзт ерыстӕ. Архайынц скъоладзаутӕ ӕппӕт республикӕйы дӕр. Регионалон къӕпхӕнмӕ бахаудзысты хуыздӕртӕ. Хъаруджындӕр ӕмӕ арӕхстджындӕртӕ сӕ курдиат равдисдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Ӕвзонг спортсменты цӕттӕдзинад сбӕрӕг кодта ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕрыгон, фӕлӕ курдиатджын спортсментӕ фӕзуатыл ӕрӕмбырд сты президенты номӕй арӕзт спортивон хъӕзтыты регионалон этапы архайджытӕ. Ацы къӕпхӕны бацархайыны размӕ сӕ тыхтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бавзӕрстой. Рӕстӕг дзӕгъӕлы сафӕн нӕй, алы уысм дӕр ахсджиаг у. Мы перед соревнованиями готовились в школе, мы бегали, прыгали, подтягивались, отжимались. Мы с командой приехали сюда только побеждать. Командӕты тренертӕн сӕ зӕрдӕ фӕсивӕдӕй къаддӕр не хсайы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕхи ацы бонмӕ ӕнӕрлӕугӕйӕ цӕттӕ кодтой. Уый фӕрцы сӕ къухы бафтыд регионалон къӕпхӕны бацархайын. Алы командӕ дӕр йӕ зӕрдӕ дары ӕрмӕст уӕлахизыл. Наша команда сильна во всех дисциплинах. Они ловкие, быстрые и крепкие, и творческие, самое главное. Надеемся на успех детей. Желаю всем деткам победы. Ерысты архайджытӕ сӕ тыхтӕ ӕвзарынц алыхуызон физикон фӕлварӕнты. Тыхджындӕр ӕмӕ фӕразондӕр чи разына, уый уыдзӕн уӕлахиздзау. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты сразӕнгард кӕнын ӕнӕниз цардыуагмӕ. Президенты спортивон хъӕзтытӕ фыццаг хатт арӕзт ӕрцыдысты 12 азы размӕ Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Президентские состязания делятся класс команды, сельские команды и городские команды. Городских команд у нас четыре команды, они по 12 человек, то есть 6 мальчиков, 6 девочек. И сельские команды, три мальчика, три девочки. Их 6 команд. И в школьном этапе участвовать обязаны все. То есть школа, вся школа с 5 по 11 класс и муниципальном этапе. А потом бывает жеребьевка, чтобы возраст определить. И вот по жеребьевке выпал седьмой класс. Алкӕмӕн дӕр ис иу бӕллиц ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны бацархайын. Ӕрвылаз ацӕуы Уӕрӕсейы сывӕллӕтты зынгонд лагерьты. Ацы аз уыдзӕн Орленокы. Уым нӕ фӕсивӕды цӕрдӕгдӕртӕ бацархайдзысты Цӕгат Ирыстоны номӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.